So, du willst zahlen. Jo. Vier Weißbier, die sind dann 18 Euro, gell? Passt, merci. Danke, super. Gut, dann wünsch ich dir noch schöne Ostern, gell? Gleichfalls, merci. Also dann, pfiat eich, Herr Pfarrer, pfiat Gott. Ja, was heißt da pfiat Gott? Sehen mir uns net gleich wieder in der Kirch zur Ostermess? Schauen Sie, Herr Pfarrer, ich bin ja gläubig, aber es gibt einen wesentlichen Unterschied zwischen dem Jesus und mir. Ah, da bin ich ja jetzt einmal gespannt. Ganz einfach. Der Jesus ist Ostern wieder auferstanden. Und ich leg mich Ostern erst mal wieder hin. Sag einmal, was treibst denn du? Ja, Ostereier verstecken, morgen kommen doch die Enkerl. Mei, du wieder. Da hast du mehr Freud am Verstecken wie die Kinder am Suchen. Wenn ich was mach, dann mach ich's gscheit. Ja, und so gscheit, dass du zum Schluss nimmer weißt, was du da hast. Ich sag grad Hamster. Was denn? Den Hamster letztes Jahr für die Klaa, den hab ich hundertprozentig im Garten versteckt. Ja, vielleicht hat ihn ja die Katz vor die Kinder erwischt. Ja, und samt dem Karton weggetragen, gell? Ja, was weiß ich, so a Katz is ja a verrücktes Viech. Auweh. Was, auweh? Ich mein, dass die Katz unschuldig war. So, mei, war des früher noch schön an Ostern, wie mer suchen haben dürfen. Du, ich hab mich da jedes Mal so gfreit drauf. Aber die Zeiten sind schon lang vorbei. Wer sagt denn, dass des Jahr nix zum Suchen gibt? Okay. Als ob's du, gell. Was denn jetzt? Echt jetzt? Ja. Mei, das hab ich ja schon ewig nimmer gemacht. Wo darf ich denn suchen? Im ganzen Haus? Ja, im ganzen Haus und in der Garage. Bloß net im Keller, weil da is gewiss nix. Ja, und nach was soll ich suchen? Schaust halt einmal, was du findest. Juhu, Rudi! Mit deinem Oh. Gott. Und? Tja, das ist alles, was ich gefunden hab. Ein Schraubenzieherset auf dem Wohnzimmerschrank, eine Rohrzang auf dem Fensterbrettel im Gästeklo und ein Akkuschrauber im alten Kinderzimmer hinterm Vorhang. Ja, wunderbar. Dann hab ich ja mein Werkzeug wieder komplett. Mei, was meinst, wie ich diesen Akkuschrauber gesucht hab? Ich hab keine Ahnung gehabt, wo ich den hingelegt hab. Du wirst jetzt mir net sagen, dass du mich das ganze Haus absuchen hast lassen, nur dass ich dir dein Werkzeug wieder zusammentrag, das was du das ganze Jahr verlegt hast. Na, na, natürlich net. Mei gute Lesebrill find ich auch nimmer, die is spurlos verschwunden. Jetzt rat einmal, was noch spurlos verschwindet. Okay, du willst doch was suchen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.